Spinaccia. Chì piacè, chì piacè d'esse quì stasera accantu à i nostri amichi cantadori, giovani cantadori, più vechji di noi. Ghjustu duie parolle per dì vi chì m'arricordu di a prima volta chì sò cullatu nant'à sta scena di u Teatru di Bastia. Avia 10 anni, avia 14 anni, principiava à cantà è per un giovanu di 14 anni cullà nant'à sta scena per cantà à u Teatru di Bastia hè un sognu, era un sognu, è stu sognu s'hè compiu, grazie à un omu chì hà sempre aiutatu i giovani, è st'omu hè quellu chì ci hà invitatu stasera, u poeta sciaccamanatu, Monsieur Petru Guelfucci. Nò, ghjustu per un affare, per fà un annunziu, perchè a mo moglia ùn trova più e duie zitelle, allora sò chjucucce, 8 anni è 7 anni, dunque s'è vo ne cunniscite qualchiduna quì, perchè avà si face u penseru. Voilà. Dunque si chjamanu Leriole è Maddalena. Voilà. È Jean-Jacques, sò trè in più. Vabbè, unu ùn hè micca u meiu. Dunque, Leriola, Maddalena, s'è vo ci sentite, fatevi vede quì, nant'à a scena, chì mamma aspetta.